Halo teman-teman semuanya, gimana kabarnya hari ini? Semoga kita selalu diberikan kesehatan ya, amin. Oke teman-teman, kali ini aku mau memberikan informasi mengenai obat herbal ampuh, yaitu untuk obat batuk secara alami, terbuat dari bahan jeruk nipis. Teman-teman, sebagian yang harus disediakan adalah terutama jeruk nipis ya. Ini aku kebetulan tadi beli jeruk nipis 2, satu bijinya itu Rp1.000. Aku belinya 2. Kemudian ada kecap. Teman-teman bebas menggunakan kecap jenis apapun. Kemudian ini ada tempat wadah buat nanti perasan jeruk nipis. Kemudian ada pisau, sendok. Nah, kita lanjut teman-teman. Nah, ini kebetulan jeruk nipisnya udah aku bersihkan terlebih dahulu ya teman-teman. Jadi ini kondisinya udah bersih. Aku lagi batuk ini teman-teman. Kemudian kita siapkan wadahnya. Ini nanti buat perasan air jeruk nipisnya. Oke? Kita memilih salah satu buah jeruk nipisnya terlebih dahulu. Ini sendoknya nanti buat membakar. Jadi dibakar pakai ini, pakai sendok. Kita ambil jeruk nipisnya 1 biji. Ini nanti dibelah menjadi 2 bagian. Nah, ini dibelah jadi 2 bagian ya. Teman-teman bisa mempraktekkan kalau kondisi teman-teman lagi nggak fit, salah satunya kena batuk seperti aku ini. Nah, kemudian jeruk nipis ini dibelah menjadi 2 bagian. Dibelah. Susah sekali teman-teman. Hehehe. Nah, ini dibelah menjadi 2 bagian. Kemudian setelah dibelah, terlebih dahulu bersihkan biji-bijinya. Biji-bijinya ini dibersihkan, diambil. Udah diambil bersih. Udah dibersihkan ini, kemudian diperas. Ini diperas sampai benar-benar air jeruk nipisnya itu habis, udah nggak ada di ininya, di kemasannya, kemasan jeruk nipisnya gitu ya teman-teman. Diperas sampai benar-benar bersih. Kemudian lanjut yang satunya ini juga dibersihkan dulu biji-bijinya. Setelah bersih, kemudian diperas. Ambil air peras jeruknya, air perasannya ini. Aduh, apa ini? Diperas, intinya jeruknya diperas. Kita kan cuma membutuhkan air perasan jeruk nipisnya aja. Diperas.
setelah habis, nah ini masih ada sisa-sisa biji jeruk nipisnya. Jangan lupa diambil atau dibersihkan terlebih dahulu. Kemudian setelah bersih, biji-bijinya udah diambil semuanya. Nah, 1 biji jeruk nipis, air perasannya jadi kurang lebih seperti ini ya teman-teman. Kita siapkan kecap. Aku menggunakan kecap kencana khas dari Kota Kebumen, Jawa Tengah. Kemudian air perasan jeruknya aku pindah ke sendok. Ini bukan sendok makan ya teman-teman. Kurang lebih sendok ya seperti inilah. Kemudian kasih kecap secukupnya aja. Nah, penampakannya seperti ini. Ini boleh bisa langsung diminum atau dibakar terlebih dahulu seperti ini teman-teman. Kalau aku lebih sukanya dihangatkan dulu, dibakar di atas kompor. Karena kalau tidak dihangatkan itu nanti lebih terasa kecut. Intinya kecut banget gitu ya teman-teman. Kalau dibakar kayak gini bisa mengurangi rasa asam kecutnya gitu. Ini nanti teman-teman bisa diminum sehari 2 atau 3 kali dengan cara seperti ini. Kalau aku itu lebih cocok kalau sedang batuk gitu, lebih cocok menggunakan obat seperti ini teman-teman. Jarang sekali menggunakan obat kaplet gitulah ya. Intinya kalau batuk lebih ke mindsetnya itu lebih ke jeruk nipis, obat andalanku paling terampuh. Nah, kalau udah tanda ini namanya apa? Blekutuk mumbrus. Nah, ini udah matang kayak gini ya. Udah matang, kemudian penampakannya seperti ini teman-teman. Nah, ini penampakannya obat herbal ampuh. Obat ampuh untuk mengatasi batuk. Ini diminum sehari 2-3 kali. Oke? Nah, monggo teman-teman, selamat menikmati. Semoga selalu diberikan kesehatan ya. Sehat itu penting, nikmat yang luar biasa. Rasanya manis, kecut. Nanti tenggorokan juga lebih enak. Selamat mencoba teman-teman. Terima kasih.